Góðan daginn, við erum velkomin á jógadínuna. Ég heiti Ása og ég ætla að leiða ykkur inn í vinyasaflæði í dag. Jógaflæði, við hreyfum okkur með andardrættinum, við ætlum að vinna með bakbeygjur. Þannig að við ætlum að hita vel upp hrygginn okkar, vinna svolítið styrkinn í fótleggjunum og opna axlirnar. Og það sem mikilvægast er að þú hlustar á líkamaðinn, þú verður extra vel með bakið þitt. Og stundum við bara betra að gera aðeins minna en meira og banda sig betur. Hérna í húsinu er aðeins verið að bora, það er smá framkvæmdir, þannig að partur á æfingun okkur í dag er bara að láta enginn utan að koma til hljóð trufla okkur á meðan við finnum flæðið okkar með andardrættinum og fókusinn þar. En byrjaðu á því að finna þér þægilega sitjandi stöði á dýnunni þinni, bara eins og þér finnst best að sitja og leyfðu augunum að lokast. Passa að þú getið rétt vel úr bakinu. Þannig að reynda að finna svolítið fyrir sepinu og hún koma niður í dýnuna og þaðan ætlar svo lengja hrygginn upp í gegnum hvirfilinn. Gott að draga hérna kviðinn örlítið inn til að styðja við baki. Við höfum axlirnar slakar, hendurnar fá að hvíla bara þar sem þeim finnst gott að vera. Svo ætlum við að byrja á því að draga andan djúpt inn um nefið og fyllum lungu. Og svo losum við út um munninn. Og leið þeir að lenda á dýnunniðinni. Leið þeir að sleppa taki af öllu sem er í gangi einhverstaðar annar staðar. Öllu sem þú varst að gera áður nú mættir á dýnuna. Öllu sem þú þarfst að gera á eftir. Og bara öllu sem að gagnast þér ekkert. Akkurat núna. Byrja að færa athyglina svolítið nær þér. Byrja að finna fyrir líkamanninn. Taktu eftir hvernig hann hefur það núna. Kannski er hann eitthvað stífur eða viðkvæmur, kannski finnur þú til einhverstaðar. Kannski er hann bara fullur af krafti og orku og vill fá að hreyfa sig. Og hvernig sem staðan er, ætlar bara að taka eftir, bara finna og leyfa öllu að vera akkurat eins og þeir. Dragðu athyglina svo að andadrættinu. Hægt og rólega máttu byrja að lengja hverja innöndun, lengja hverja útöndun. Fyndu hvernig þú getur dregið andan dýpra niður í lungum. Og fyndu hvernig þú getur teygt aðeins úr hverju einustu útöndun. Með þú stjórnar andadrættinum þínum. Fyndu hvernig þú getur dregið andan ennþá dýpra niður í lungum. Og fyndu hvernig þú getur teygt úr hverju einustu útöndun. Þannig að finnu langa, djúpa andardrætti í jöfnu flæði. Og í hvert skipti sem að hugurinn fer með þig á flakk. Að bara taka eftir því. Það er bara það sem hugurinn gerir. Hann er alltaf á fleygiferð út um allt. Þannig að það sem við æfum okkur í að gera er bara taka eftir því. Draga hann aftur tilbaka, finna aftur andadráttið og við lendum aftur hér. Finna þessa djúp öndun. Finna hvernig hún flæðir upp og niður eftir öllum hryggnum. Svo aftur að líkamanum og byrja að hreyfa líkamanum aðeins til, kannski aðeins að hreyfa til höfuðið, kannski velta því yfir til hliðana, kannski velta í ringi, hreyfa aðeins til axlirnar, kannski handleggina og hrygginn, allan efri búkinn, þannig að hafðu augun lokuð, það er ekkert að gera sem þú þarft að sjá, fyndu fyrir þínum líkama og athuga hvort þú getur aðeins teygt úr honum. Þú getur kannski losa aðeins spennu, búið til örlítið meira pláss. Og ef þú finnur einhvern stað sem er ekstra stífur, pröfa að halda þær í smástund og hugsa um að senda andadráttið inn þanga. Komdu svo hægt og rólega aftur tilbaka upp í miðjuna, með hrygginn langan, slakar axlir. Og
svo mætti mjúklega að opna augun. Við viljum að byrja á því að koma upp á fjóra fætur og koma inn í barnið. Þannig að hvernig sem þú ætlar að komast upp á lóana, upp á hnén, þá finnur þína leið. Og við viljum að koma inn í barnið, sem sagt. Þannig að setja stórtærnar saman. Mjaðmirnar ætla að síga aftur á hælunum, ennið kemur niður í átt að gólfinu. Og við viljum að teygja hendurnar fram. Þú getur haft nýjan saman, þú getur haft stórt og gott bíl á milli þeirra. Fyndu hvað hentar þér best. Haltu áfram að anda djúpt. Nota meðvitið djúp öndinina. Ímyndaðu að þú getur anda alla leiðina niður í mjóbakið. Og fyndu hvernig þú getur sent andadráttinn út í bakið. Þannig við erum hér að byrja að teygja inn í bakið. Teygja hans inn í mjaðmirnar og teygja inn í axlina. Þú ætlar að pressa hann inn í lóana og koma upp á fjóra fætur. Þú ætlar að byrja að hreyfa þess til hrygginn okkur. Þannig ætlar að flæða henni gegnum köttin og kúnna. Gott að hafa svona cirka mjaðm og breidd á milli fóta og hafa tærnar beintur aftan hnén. Úlliðir eru svona cirka undir öxlunum og svo ætlum hérna innandi að byrja á því að lyfta rófubeinu. Lyftum svo brjóskassanum á höfðinu. Á útöndum draga rófubeinu í átt að gólfinu og pressa upp stóra, stóra kripa. Eftir öndum við inn erum að lyfta rófubeinu, lyfta brjóskassanum á höfðinu. Anda frá og pressa hrygginn upp, draga kviðinu. Innandi hægt og rólega fettum baki í gegn. Útöndun, pressa upp einn stóra krippu og þú getur. Ég með einu sinni enn svona öndum í. Og þetta bæk ekki. Anda frá að íta gólfinu í burtu og opna allan hring. Nú koma svo niður í miðjuna og þá færa knén aðeins saman. Færa hendurnar og ekki framar. Og þú má þess að flæða hérna saman. Og þið fylgir mér bara eftir. Þannig að byrja hérna. Það er bara að gera krippu á baki og ætlum að draga mjaðmirnar aftur. Og svo öndum við inn, pressum upp í lóana með stóra krippu þar sem að koma upp á fjóra fætur, um að halla okkur fram. Á útöndun leyfum við lærunum að koma niður í dýnuna, svo koma mjaðmirnar, kviðurinn, brjóskassinn og höfuðið kemur síðast. Öndum við inn, lyftum höfðinu, lyftum brjóskassinn, komum upp í litla kóbra, anda frá, íta dýnunni frá okkur, komum upp á hnén og draga mjaðmirnar aftur. Aftur öndum við inn, rúllum okkur upp á hendurnar með stóra krippu, halla fram, útöndum, hægt og rólega sígum við alla leiðina niður í dýnuna. Innöndum, lyftum brjóskassanum upp, bara litla kóbra, litla bakbein og útöndum, komum upp á hnén með hendurnar aftur. Aftur ætlum við að anda inn og ætlum við að rúllum okkur upp með stóra, stóra krippu. Anda frá, höllum okkur fram og sígum alla leiðina niður í gólf. Innöndin, þú kom upp í kóbra, þú ætlum að halda hér. Komdu bara sátt upp að þú getur án þess að þú fáir illt í baki. Og svo ætlum við hérna aðeins svona að vakka mjöðmunum til. Aðeins svona velta okkur yfir til hliðana. Kannski prófa að kíkja aftur í átt á hælun. Og þetta ekkert að fara hátt upp, bara fyndu hvar þinn staður er. Og við náum aðeins að losa hérna um mjöðmunar, aðeins að losa um mjóbaki. Svo stoppum við miðinni og hægt að rólega síum við aftur tilbaka niður í. Nú pressa lóðan í gól, pressa okkur upp á hnýni og koma aðeins aftur inn í barni. Og ef þú vilt getur hérna teikt hendurnar niður með hliðum ef þið finnst að dæla. Finna aftur djúpa endur. Og aðeins að taka eftir tilfinningunni í líkamann núna. Við erum örlítið búin að hreyfa hann til, aðeins búin að mýkja hann upp. Tegja þess að hendur það fram, pressa nýri lóðan og ætlum að koma upp á fjóra fætur. Við erum að hafa úlliðina undir öxlunum, hnén undir mjöðmunum. Og fyndi hérna hvernig hún er að spinna gólfinu frá þér, kreista svolítið kviðinni inn og opna aðeins upp á milli herðablaðana. Þú ætlum að tegja hægri fótlegin okkur aftur. Hægt og rólega ætlum að draga hnéð í átt að brjóskassanum, þú ætlum að íta gólfinu frá okkur og stíga með hægri fótinn eins langt upp á milli handana og nærð. Svo ætlum að slaka okkur hérna fram inn í vinstri mjöðmina. Þú ætlum að tilla fingurnum í gólf þannig við komum upp á fingurgómana. Ef þú átt kubba eða góða bækur, það getur líka haft þær undir höndunum til sem er smá framlengingu í hendurnar. Það hjálpar okkur að lengja þeir upp í gegnum hrygginn. Þannig viljum opna brjóskassann
Við mögum síga niður, byrjum að teygja hérna framan á vinstri hliðinni. Mjúklega færum okkur aftur í átt að vinstri hælnum og lengjum aðeins aftur á hægri fæti. Skiptir engu máli hvort þú réttur um hnénu eða ekki. Þú ætlar að flæða hérna fram og aftur. Þú ætlar að byrja innan dyrun og færa okkur fram, mjaðminn að síga og brjóska sem lyftist. Útöndun, rólega, draug tilbaka. Innöndun aftur, færa okkur fram. Og útöndun aftur. Og við gerum einu sinni enn svona, öndum inn. Og anda frá, draugum okkur tilbaka. Og svo innöndun, ætlum við að koma fram. Við erum að halda hér, þannig að færa vinstri hendina öllu utar, færum þungan svolítið yfir í vinstri hendina, þú ætlum að snúa upp á hrygginna, þannig að snúum okkur í allt að hægra hnénu og teygja svo hægri hendina upp, þannig að koma inn í hryggmyndi. Ef þið finnst gott að hreyfa þig til, bara endilega að gera það, þá þurftur ekki að vera kyrr, þá gerum við það. Við sérum að teygja upp í gegnum hægri hendina, síga niður í mjaðmina. Rólega kemur svo hægri lóna aftur tilbaka í dýnuna. Og við ætlum að draga hægri fótinn aftur við hliðin á vinstri. Og koma okkur aftur fyrir hér. Þannig að ítum gólfinu frá okkur, spenna kviðin lengi hrygginn. Draugum svo vinstri fótinn aftur. Draugum hnéð undir í átt að brjósta svona. Íta gólfinu frá okkur, stígum vinstri fætinum langt fram. Svo höllum við mjöðmann hennar fram með sljókaðin fram. Finnum teginn á framann í hægri mjöðum. Þannig að koma upp á fingurgómana eða upp á kubba eða bækur. Þannig að við getum lyft okkur aðeins upp, við getum opna brjóskassan lengt upp í gegnum hrygginn. Finna djúpa öndin, inn út um nefið. Rólega færum okkur tilbaka í átt að hægri hælnum og ætlum að lengja aftan á vinstri. Ef þú vilt dýfka teina getum við prófað að kreppa ökklann og draga tætnar að þér. Fyndu svolítið þitt. Og við ætlum að flæða hérna, þannig að innöndun færum okkur fram, mjaðminn að síga, brjóska sem lyftist. Útöndun kom mjúklega aftur tilbaka. Innöndun færum okkur fram. Og útöndun aftur. Einu sinni en innöndun fram. Útöndun tilbaka. Síðustu innöndun komum fram, við ætlum að halda hér. Hægri hendina þarf að vera í gólfi og færum hana alveg út í kantinn á dýnunni og færum þunga svolítið þangað, þannig við færum okkur hérna yfir. Svo ætlum við að snúa okkur yfir að vinstra hnénu og teygja vinstri hendina upp. Þannig við sem að leifa mjöðmann að síga þess langt þar vilja og reyndir svo að teygja því eins hátt upp og við getur. Þannig brjóska sem nú að byrjum að teygja alveg út í gegnum fingurnar. Vinstri lóin kemur tilbaka og vinstri fótinn kemur aftur í hliðina hægri. Og ætlum við hér. Þannig að við ætlum að koma fyrir þannig að mjaðmirnar eru beittir úr ofan hnén. Þannig að sama hvað við hreyfum til, þá ætlum við ekki að hreyfa mjaðmirnar, hvorki fram né aftur. Þannig að við bara festum það hér. Svo ætlum við að ganga hendurnar fram og hafa alveg góða dýnu breyta milli handana. Og ætlum við að ganga þér eins langt fram út getur án þess að hreyfa mjaðmirnar og svo ætlum við að leifa brjóskassanum að síga niður á gólfinu. Alla leið, kannski fyrir niður gólf, kannski ekki alveg. Aðtöðu hvort þú getur kannski haft hökuna í gólfinu, kannski þá mikil, þannig að ennið kannski betra. Gott að hafa svona gott bil á milli handana. Og við ætlum að leiða bara hjartanu að bráðna niður í dýnuna. Þannig hugsaði að reyna að slaka svolítið á inn á milli herðablaðana. Þannig að mýkja upp brjóstbakið. Anahata asana heitir hins staðar. Heitir eftir hjartastöðin okkar, anahata chakra. Við erum að opna axlirnar, við erum að opna bakið og við þurfum að anda. Það getur alveg verið svolítið erfitt að anda inn í þessu stöð. Mjúklega, allir svo draga með að minnar aftur í átt að hælunum, rúna bakið hérna inn í barninu og ef því fyrst þægilega getur teygt hendina niður með hlið. Finna djúpa öndun, þannig þetta er svolítið svona mótvægi á móti bakbeinu sem við vorum að gera. Hendurnar er alltaf að koma fram, þú þá pressa niður í lóna, koma upp á hnén, setja tætnar í gól og koma upp í hundin. Fyrsti hundurinn okkar. Þannig að það er gott aðeins að hreyfa hann til, aðeins að ganga hann til. Þegar hnéti skipti, svaka til mjöðmanum. Finna hvernig að geta teikta þessi inn í bakið, inn í axlirnar.
halda svo kyrir fyrir. Þannig fyndu staðinn hér. Það rúmlega axla breyta mellu handana. Glenna vel fingurnir sundur og mjaka fingrunum og hnúunum niður. Við láta vísi fingur beina fram. Nota svo hendurna til að íta dýnunni frá þér. Draga meðan með þær upp og aftur og í góðu lagi að hafa beygja hnjón. Skiptir engu máli hvort að hælarnir komi niður í gólfið ekki. Á innan dyna sem færi við fram í plakka. Axli fyrir ofan úlliði, beinn og sterkur líkaminn og útöndun pressu og tilbaka upp í hindi. Einu sinni en innan dyn hægt rólega færi við fram í plakka. Útöndun upp í hindi. Nú kíka upp á höndum og maður ganga rólega fram. Maður hafa mjáma breyta milli fóta, tilla fingrunum í gólfið að setja lóna sköflunga. Þú maður anda inn hérna rétt úr bakinni, draga brjóska sem fram og útöndun að þú maður slaka okkur niður í frambi. Aftur öndum við inn lengi hryggi. Anda frá í frambi. Það bara þessi góða bein hjánum og þar. Einu sinni enn öndum við inn lengi hryggi. Anda frá frambi. Það sem aðeins lega bara hanga hérna. Þannig að höfum góða beygju í hnjánum. Gerðu efri búkinn þungan. Handlíkinn er þungur og getur greipið olnbogann eða vilt. Hálsinn slakur, hann er höfuðið hangið þungt. Á hverri útöndun, þú sem að maður gerði ennþá þingi. Gefa ennþá betur eftir. Svo beygjum við hnén ennþá betur. Þú maður pressa við nýr í iljarnar, virka alla vöðva í fótleikjunum, draga kviðuninn og svo innöndi rúllu við okkur upp. Hryggjalið fyrir hryggjalið. Draugum axlirnar aftur. Og við leiðum höfðinu að koma síðast. Og við leiðum okkur að lenda hér. Tadasana. Og við finnum sterka standandi stöð. Getur aftur fæturna saman. Eða hentaði betra að hafa svona bíl á milli, þá það verið góðulegi. Við höfum hafa lærin sterkar, við höfum að draga hnéskelarnar upp virkilega erfiðana. Draga naflan inn og upp og draga rófubeini aðeins undir. Við höfum að koma hendur upp frá hann höfuð. Og þú ert að láta hægri hendina grípa vinstri úlnliðin. Draga axlirnar niður frá eyrum, draga kviðin inn, þú sem að draga hérna fremri rifbein inn, þannig ekki í bakbeygju. Svo öndum við inn, teygjum okkur upp, anda frá og þú maður hall okkur yfir til hægri og spyrna vel niður í vinstri fótinn. Og svo þurfum bara teygja eins langt og þú getur. Þannig að þú nær að lengja alla vinstri hliðina. Innöndu komum við tilbaka, útöndun skiptum um hendi. Innöndun lengjum upp og svo útöndun teygjum okkur yfir hinum enn. Þungin fyrir vel í hægri fótinn og teygjum alla hægri hliðina. Við mér svo toga meira í hendina og vill teygja meira. Og svo innöndun komum tilbaka upp og útöndun losum hendina. Það ætlum að standa framalega þínni með fætur saman. Tadasana. Og þú maður byrja að flæða hérna með andrættinu. Þú fylgir mér eftir. Þannig byrja maður að anda inn og þú maður tegja okkur hátt upp, kannski litla bakbeig. Útöndun, frambeiga með baki beint. Sýndi fingur í gólfið að lóa sköflunga. Öndum inn réttum úr bakinu brjóska sem fram. Á útöndun stígur vinstri fótinn aftur og setjum vinstra hnéð niður í gólf, losum tærnar. Öndum inn og tegjum okkur hátt upp í loft. Anda frá, lóðin kom í gólf. Við stígum með hægri fótinn aftur inn í planka. Chaturanga á útöndun, draugum olnbogana aftur. Hún getur alltaf sett hnén í gólf. Innöndun lengi hrygginn upp í bakbeygja með sterk læri. Og útöndun tærnar í gólf kom upp í hendina. Svo setja þungan í hægri fót. Innöndun tegjum vinstri fótinn hátt upp. Útöndun draugum hnéð undir og stígum með vinstri fótinn fram. Hægri hnéð kemur í gólf losum tærnar. Það sem að halda hér. Þannig að það sem hér að þú sem að virka vel fótleikina, spynna niður í fæturna, draga innanverð lærin saman og svo ætlum við að teygja okkur upp. Höfum, svolítið bíl á milli handa, lóðinni vísa í aftur hverjum öðrum, draga herðablöðin saman, spynna niður í fæturna og draga brjóska sem upp og finna hérna bakbeig, finna þína bakbeig, halda fótleikinu sterkum allan tíma. Halda áfram að anda. Og svo setjum við hendurnar niður í gólf. Svo stígum við hægri fótinn upp í hliðin á vinstri fæti. Öndum inn hér, réttum úr bakinu, brjóskast fram. Anda frá frambeyja.
Öndum inn, teim okkur alla leiðir upp með baki beint, þetta er loðað saman. Anda frá, hendum að síga niður. Innöndum, teim okkur hátt upp. Útöndum, frambeja, beint bak, sterk í fótleggi. Öndum inn, lengjum hrygginn. Anda frá, hægri fótinn skrifa stórt skref aftur sem hnýði gólu og sem þærna. Öndum inn, teygjum hendurnar hátt upp í loft. Anda frá, lóður í gól, stígum tilbaka í planka. Sjæta ræka, rólega sígum við niður, sér getur alltaf sett niður í gól. Innöndin lengjum hrygginu, axlunar aftur og niður og útöndin upp í hendinu. Ætlum að setja þungan í vinstri fót. Öndum inn, tegjum hægri fótinn hátt upp, anda frá, stíga með hann upp á milli handana, vinstra hnýðið gólu, losum þær. Það sem byrja að koma upp fyrir hér. Þannig að spynna vel niður í fæturna, allt sem snerti dýnuna. Spynna niður, draga mjaðmina saman. Tegjum okkur svo upp og leiðum okkur að sökkva vel niður í mjaðmina. Finna styrkinn í fótunum, þannig að spynna niður dýnuna, draga brjóska sem upp til loft. Það er að herða bleið saman og finna þína bakbi, bara eins og niður fyrir þig. Passa að getur andað þar sem það er. Og svo til við hendum niður góð, stígum við vinstri fótinn upp, við hliðina hægri fæti. Öndum inn réttum úr bakinu, anda frá í frambi. Innandi teim okkur alla leiðinu, blóða saman brjóðin höfu, út öndin hendur síðan. Sólhilling A, öndum inn teimu. Út öndun, frambeja. Innöndun, lengi bryggi. Út öndun, lóri gólf, hoppið að stíga aftur í plokka. Tjata rangi, olbóni þjætti upp í ribbinni. Innöndun, lengi hrygginu upp í bakbeig. Og út öndun í hundi. Halda hér í nokkra andadrætti. Þú sem að reyna að lengja baki eins og getur. Þannig notar hendurna til að íta dýnunni frá þér. Dregur róubeini upp og aftur, kannski þægilega og betur hafa beygir í hnjón. Kíkja svo upp að hönd, innöndun stíga að hoppa fram, lengja hrygginn, útöndun, fram beygja. Innöndun teima okkur alla leiðin upp, blóður saman fyrir ofan höfuð, útöndun, höndu síðan. Aftur svona innöndun teima upp, útöndun, fram beygja. Innöndun réttum úr bakinn. Útöndun lóri gól, stíða hoppið planka, tjata ranga, beinn og sterkur líkami. Anda inn lengi hrygginu, sterk læri, anda frá í hundinu. Halda hér, finna andadráttin, fyndu langa innöndun, langa útöndun. Kíkjum svo upp á hendinu. Innöndun stýra að hoppa fram, lengja hrygginn, útöndun frambeyja. Innöndun teima okkur alla leiðin upp, blóða saman, útöndun hendur síðan. Sólveig hlýtt bjeg, beim hnýinn, öndum inn, teima okkur upp. Anda frá, frambeyja. Innöndun réttum úr bakinn, útöndun lóður í gólf, tjata ranga líka minn beinn og sterkur. Innöndun upp í bakbeyja, axlirnar aftur og niður. Og útöndun í hundin. Innöndin hægri fótur stíu fram, vinstri hægri gól, tegjum hendur upp, stríðsmæður 1. Útöndun lóður í gólf, hægri fótur í planka, tjata ranga. Anda inn upp í bakbeig, anda frá í hundin. Innöndin vinstri fótur stíu fram, hægri hægri gól, tegjum upp, stríðsmæður 1. Útöndun lóður í gólf, stíðum aftur, tjata ranga. Innöndun fylla lungun, útöndun í hundin. Halda hér. Aðeins að lengja hverja innöndun, aðeins að lengja hverja útöndun. Nú maður setja þungan í vinstri fótinn og ætlum að anda inn og tega hægri fótinn hátt upp og svo útöndun stígum með hægri fótinn upp að höndunum. Setjum vinstri hægri gól, stríðsmæður 1, þannig við beygjum hægri mér og svo tegjum við okkur upp til loft. Leifum okkur að lenda hér. Þannig að maður koma fótunum fyrir þannig að vinstri fótunum ekki að krossa
alveg fyrir aftan hægri, hann aðeins fyrir innan og passa að fóturinn ekki alveg útskefur, hann dragið tærnar svolítið inn og það hjálpar okkur að draga vinstri mjöðmina betur fram. Þannig erum að draga svolítið vinstri mjöðmina fram, hægri mjöðmina aftur. Tegjum hendurnar upp, axlina niður frá eyrun. Spýtna vel niður í vinstri fótinn, alveg út í litlu tanna. Hendurnar ætla að koma fyrir aftan bak, spennum greipa. Byrjaðu að draga saman herðablöðin, olbóana, draga brjósk og svona upp í loft. Hanskina eru rétt að byrja um höndunum. Fyndu bara þitt. Þannig við erum að halda fram, beygja vel hægri knén, teygja framan á vinstri hluta líkamans. Opna inn í axlirnar, draga brjósk og svona upp í loft. Anda djúpt. Svo þá losa hendurnar, öndum inn, teygjum upp. Anda frá, lóður í gólf, hægri fótur stýr aftur í planka, chaturanga, beinn og sterkur líkami. Innöndin upp í bakbeinu, ýta dýnunni frá og útöndin í hendina. Þunginn í hægri fót og viljum að anda inn og teyp vinstri. Anda frá, stýra meðan frá, sem hægri hælinn í gólf. Beigja vinstra knýja og svo tegjum okkur upp. Stríðismæður eitt. Þannig er gott að taka smá stund og koma fótunum fyrir. Passa hægri fótunum ekki að krossa fyrir aftan hinn. Lengjum upp hendurnar, alveg upp í gegnum fingurgóma, axlirnar niður. Tegjum inn á framan á hægri hliðinni. Finna andardrátt. Hendurnar koma fyrir aftan bak, spennum greipar. Draga saman herðablöðin, olbóana. Það brjóskan upp til loft, axlirnar niður, kannski rétt að betur úr höndunum. Prýfa að pressa það lengra frá bakinu eða vilt dýfka teina. Allt að maður beigja hægri knéð og virkja fótlegina. Og veitum að losa hendurnar. Hristum axlirnar aðeins til, öndu svo inn, teimu. Anda frá, lóður í gólf, stígum tilbaka í planka. Chaturanga, sígum niður. Innöndin upp í bakbeinu með sterka fótleggi og útöndin í höndin. Pressa vel niður í flata lófana, fram í fingurna, pressa niður í vísfingur og þumalfingur. Þú maður setja þungan aftur í vinstri fótinn og þú maður anda inn teyp hægri. Þú maður anda frá, stíga meðan upp á milli handana. Og þú maður byrja hér, þannig að maður tilla niður fingrunum, lyfta brjóska svona. Maður hægra knéð fyrir ofan, hægri ökla. Kannski lifir mjöðmunum að síðan, passa þér fara ekki að síga og hanga niður hérna fyrir neðan hægra knéð. Þannig spynni niður í fæturnar, toga mjöðmina saman, setjum hendurnar á mittið og maður reisa efri búkinn við. Þannig hér ætlum við að reyna að hafa sérst aftur í hælinn upp, þannig að vísa beint upp. Ef þér finnst það vera ómikið, þá getur alltaf sett hælinn í gólf. Allan tíman hér ætlum við sem að draga saman inn á lærin, kreista saman mjaðmirnar og ætlum við að teygja hendurnar upp. Og ætlum við að hreyfa okkur og þá er mikilvægt að hafa fótleggina sterka, stöðuleikinn okkar þar. Þannig ætlum við að toga olnbóna út til hliðar og búti í svona kaktushendur. Þannig að draga herðablöðin aftur, brjóska saman upp og svo hreyfa okkur inn með andardrættinu. Þannig að það sem ætlum við að gera er að fara í fettu og kryppu til skiptis. En halda efri búknum svolítið í þessu, á þessum stað. Þannig byrjum við það innöndum, að draga olnbóna aftur, opna hjarta á útöndu, tóðum við olnbóna saman fyrir framan okkur og pressa út hrygginn, gera kripp á bak. Aftur öndum við inn, draugum olnbóna aftur, opna hjarta. Anda frá, kýla kviðinn inn og hrygginn út. Einu enn öndum inn og opna. Anda frá, stóra kripp á bak. Og svo innöndin ætlum við rétt úr okkur, tegja hendurnar upp í loft, útöndin lóður í gólf, hægri fótinn stígur aftur í hundinn, í barni, eða fer gegnum vinyasa. Finndu hvað hentar þér. Og ætlum við að gera hina hliðina, þannig þungi fyrir hægri fótinn og ætlum við að anda inn og teyp vinstri. Anda frá og stíga meðan upp á milli handana og við byrjum hér. Þannig að við fáum vinstra knéð fyrir ofan ökla. Við mjöðum að síga hans,
fylla fingrunum niður og fyndu hvernig það eru fæturnir sem eru að halda þér, ekki hendurnar. Draga þess vinstri mjöðmur aftur, draga innanverð lærin saman. Setu svo hendurnar á mitti og reisum efri búkinn við. Og við lendum aftur hér. Þetta er hvort að þú getur leift hægri hælnum að vísa beint upp. Ef þú finnur það mikið þá situr hann í gólf. Draga saman innanverð lærin, kreista saman mjöðmurnar. Þar er styrkurinn okkar stöðuleikinn sem heldur okkar. Hendurnar koma upp, axlirnar niður. Drjum svo olnbogana aftur eða út og aftur inn í svona kaktushendur. Kreistum saman herðablöðin, opnum hjarta upp til himins. Öndum við djúpt inn hér, andan svo frá og gefum stóra krikku á baki og draga olnbogana saman fyrir fram. Innöndin aftur, aftur að opna út. Útöndun, gefum krikku á baki, draga olnbogana fram. Innöndun, peista saman herðablöðin, draga olnbogana aftur. Útöndun, gerum krippi. Og svo hérna innöndun, réttu okkur upp, þeim hendurnar upp til loft. Útöndun, lóður í gólf, vinstri fótur aftur. Og fyndu hvað þú vilt gera hér. Þú flæða inn í vinyasa, haldi í höndunum eða kannski taka smá pásu og koma inn í barni. Hlusta að þeim líkama. Við viljum að gera eitt flæði í viðbót. Þannig þungi fyrir vinstri fótinn, sem anda inn teip hægri fótinn. Anda frá, stígum með hann upp og milli handana. Við snúa vinstri hælnum inn, setja hann í gól, spinna niður og svo látum við vinstri hendina hífa okkur upp. Og við lendum hér, stríðsmaður 2. Þannig hér er gott aðeins að kíkja á fæturnar. Við viljum hafa hælana cirka í sömu línu. Við viljum hafa stórt og gott bíl á milli fóta. Passa að vinstri fóturinn sé ekki útskefur. Þannig við sem að draga tærnar vildi inn á við. Beygjum hægri hnéð. Þannig passa hægri hnéð við sem svima áttu tærnar. Þannig að það fer ekki að síga inn á við. Þannig að virka fæturnar til að opna út mjaðmurnar. Draga róið beinu undir, lengja hrygginn upp. Þannig að passa axlirnar eru fyrir ofan mjaðmurnar. Svo tegjum við hendurnar út. Og þá horfa ég fingurnar hægri hendi. Finna djúpa öndin. Þú maður anda inn, tegja okkur fram, snúum hægri lóðum upp, anda frá, tegjum hægri hendina upp og bara létta til að vinstri lóa á vinstra læri. Höldum að fram beygja hægri hnéð og tegjum við svo eins hátt upp og getur. Innöndu komum tilbaka upp í stríðsmanni og svo hérna hallum við fram, sem bara létta til að hægri framallegum á læri. En ætlum ekki að setja mitt þunga, þannig ætlum ekki bara að hanga hér. Þú maður nota fæturnar. Hald og við erum spynni nýri fæturnar og bara létt að tilla vinstri hendinni. Nei, hægri hendinni. Tegjum svo vinstri hendinni með fram höfðinu. Þannig að ætla að búa til þessa beinu línu hérna. Þannig ef vinstri mjöðminn er rosa mikið að koma upp sjá hvort þú getur byggt hægri hnéð betur sem að lengja báða hliðar efri búksinn. Ef þú vilt fara dýpra getur losa hægri hendinni, setta hann nýri á kupp, bók eða nýri gólf. Vinstri hendinni ætla að koma fyrir aftan bak. Þið lagt henni við mjóbækið, kannski nærið alveg að finna hægra læri, draga vinstri öxlina upp og aftur. Og ef þið ferði að binda hér, þá bara ferði þangað. Finna styrkinn í fótleggjunum, finna andadráttin. Svo losa hendurnar, setjum lóana í góls, ykkur með hægri fótinn, stíga aftur inn í hundinn, vinyasa eða í barnið. Hvað sem þú lendir svo, ætlar bara að anda djúft. Og við eigum bara eftir eina vinstri hlið. Þannig að við getum alveg smá viðbót. Setjum þungin í hægri fót og ætlum að anda inn teip vinstri. Anda frá og stíga með henni upp á milli handana. Snúum hægri hælnum inn, setjum hann í gólf. Spinna niður í fæturnar og legum svo hægri hendinni að hífa okkur upp. Og legum okkur að lenda hér. Þannig finnum aftur hérna stórt og gott bíl á milli fóta. Hælarnir cirka í sömu línu og passa hægri fótunni ekki útskefur. Beygja vel vinstra hnéð og þau sem að pressa það svolítið út til hliðar þannig að legi ekki inn á mig. Draga róið beinu undir, naflan inn, langur hryggur, axlið fyrir ofan með henni, hendur út til hliðar og horfum við fingurnar hægri hendi.
Finna andadráttinn. Langa innöndun, langa útöndun. Og svo næstu innöndun tegja okkur fram, snúum vinstri lóa upp. Útöndun tegja vinstri hendri upp. Og létt að tilla hægri lóa niður. Lengja upp. Og beygja vinstri hnéð ennþá betri. Innöndun komið svo tilbaka. Endur frá hér. Þú ætlum að halla okkur fram og bara létt að tilla vinstri framhandleggnum á læri. Þú sem að leifa hægri miðan mín að síga hluti betur. Þannig að ef hún svolítið að skjótast út, pröfa að beygja vinstri hnéð betur og lengja hérna vinstri hliðina. Hægri hending kemur upp með fram höfðu. Spinna vel niður í fætina. Kannski viltu fara dýpra og geta að losa vinstri hendina og setja hennar niður í gól. Hægri hendin þarf að koma fyrir aftan bak. Kannski grípa hún í bólinn, kannski nefnir að grípa í vinstra lærið. Toga hægri öxlina upp og aftur og þú ætlar að snúa brjóskassanum upp til loft. Og ef þú ferði að binda, finnur þinn stað þar. Og svo losum við hendurnar, lóðar komum í gólf, stígum við vinstri fótinn aftur, inn í asa eða haldi í hundinu. Og þá ætlum við að setja hnén í gólf, stór þarna saman, kom inn í barnið, mjaðmirnar koma aftur á hælunum, ennið í áttadýnunni, hendur fram eða niður með hliðu. Og gefðu við smá stund hérna bara til aðeins að taka eftir, aðeins að finna. Fyndu hvernig andadrátturinn er. Takk eftir hvort hann er orðinn kannski svolítið hraður, svolítið grunnur. Hvort þú getur aðeins teikt úr lengt úr hverju innöndun, hverju útöndun. Og bara að tjekka inn, finna hvernig líkaminn hefur það núna. Finna hvernig orkan er farin að flæða allan líkamann. Má aðeins búin að vekja hann upp. Svo hendur með hennar fram, þess að hennar í lóana komdu upp á hnén og svo upp í hundin. Má kíkja upp að hendur og ætlum að hægt rólega að ganga fram. Beygja hnén og aðeins að hanga hérna. Gera efri búkinn þungan, aðeins að losa þannig að þú þarft að hreyfa þig eitthvað til, þá gerir það. Hægt rólega ætlum við svo að rúlla okkur upp, hryggja lið fyrir hryggja lið. Dröfum axlirnar aftur, leiðum höfðinu að koma síðast. Þannig við lendum hérna í standandi stöðu. Og ætlum að gera eina jafnvægi stöðu sem er líka mjög djúp axlaopnun og bakbeina. Þannig að við ætlum að gera mjög margt og við ætlum að gera alltaf einu fæði. Þannig er mjög gott að muna að það skiptir engu máli hvort þú getur haldið jafnvægi eða ekki. Má alltaf missa jafnvægi að detta og við komum bara aftur baka og reynum aftur. Það sem við viljum hugsa er að hafa standandi fótinn rosa sterkan. Það mjög mikilvægt. Þannig við byrjum með það, við fætum saman. Það að finna hægri hendina þína og það að snúa hægri lóinum út. Þannig að þumallinn ætlar að vísa aftur og lóin opnast út. Þannig að opnar öxlina. Sett þungan í vinstri fótinn og svo ætlar að beygja hægri hné, lyfta fætinum og ætlar að grípa innan á hægri ökklann. Svo gott að finna einhvern punkt fyrir framæði til að horfa. Við ætlum að tegja vinstri hendina upp og byrjum hérna, finnum jafnvægið okkar hér. Nýjum saman, við erum að opna hægri öxlina, kannski ná að vera hér. Kannski er þetta bara jafnvægið þitt í dag. Ef þú fer aðeins lengra, byrjaðu á því að spinna hægri fæti inn í hægri hendina og draga brjóskassan upp. Herða blöðin saman. Spinna í hendina. Þannig að spynni fætinum aftur og baka upp, finnur bakbeina þeirna hér. Snýst ekkert að halla sér dróðum mikið fram. Við sem að lengja brjóska þannig, spynna fætinum aftur. Hægt og rólega ekki bara losa. Setja fótinn í gól og svo er gott að aðeins að hreyfa til hægri hendina. Svo gerum við hinum einn. Þannig að koma okkur aftur fyrir hér. Mjög mikilvægt að finna
einhvern punktur í framaðin til að horfa og fókuspunktið er þar. Og passa að hafa standandi fótinn sterkan, það mjög mikilvægt. Við byrjum að finna vinstri hendina, þú maður snúa lóanum út. Þannig lóan opnast út og þumallinn vísar aftur. Við byrjum að opna öxlina hér. Hægri fót liggur sterkur. Svo ætlum við að beygja vinstri fótinn. Lyfta honum upp og grípa innan á ökklann. Við byrjum hér, opnum vinstri öxlina, hnén hlið hlið, teygjum svo hægri hendina upp. Brjóstkassann aðeins upp og finndu kannski þetta staðinn finna. Ef þú ætlar að fara lengra, byrjaði á að spyrna vinstri fæti í vinstri hendi, draga brjóstkassann upp. Og svo heldur við bara áfram að spyrna aftur á bak og upp. Og draga brjóstkassann fram og upp og það má alltaf missa jafnvægið. Við erum frábær þó við getum ekki staðið að hafa einum fæti. Þannig erum að finna þessa spyrnu með fætinum aftur á bak og upp, draga brjóstkassann fram. Halda frá að anda djúpt og svo rólega svo að losa og hristum okkur aðeins til. Komum fremst að dýna, fæti saman. Vinyasa, þannig við endum inn, teygjum okkur upp. Anda frá og frambeigja. Inn undir réttum og bækinn. Út undir lóri gólf, planki, chaturanga. Þetta alltaf sett nýjum í gólf. Inn undir lengjum okkur upp. Og svo út undir inn að koma upp á hnén. Og það maður setast á hælana. Þannig við erum búin að hita upp rygginn okkar, axlirnar. Og það maður koma inn í sem sagt, aðal bakbein okkar dag. Í úlvaldan, kamil. Og hér er mikilvægt að hlusta vel á líkamann, hlusta á bakið og hugsa bara minna er meira. Gera minna og vanda þig í staðan fyrir að ætla að fara ógsta langt og enda með því að kannski meira þig. Ef þú ert með þunna dýnu eða viðkvæm hné, þá getur verið gott að bögla dýnuna upp, bara til að hafa eins mýkra eða hafa teppi undir hnjánum. Þannig að þú koma upp á hné. Og viljum hafa svona cirka mjaðmabreidd á milli hnjána og við viljum láta hælana vera beint fyrir aftan hnén. Þú getur haft ristarnar í gólfið og við líka sett tærnar niður í gólf. Og hér er ekkert aðalatriðið að fara alla leið. Aðalatriðið er að hafa fótleggina sterka og að opna hérna brjóstkassann. Þannig að bakbeðan okkar ætlar ekki að koma hérna inn í mjóbakinu. Hún ætlar að koma hérna upp í brjóstbakinu. Þannig við ætlum að toga alltaf brjóstkassan upp til loft. Við ætlum alltaf að byrja að setja lóana á mjóbakið. Fingurnir geta að vísa niður eða upp. Og þannig nota hendurnar til að ýta rófubeininu undir. Þannig þetta ekki skjóta rassinum aftur, draga rófubeininu undir. Pressa aðeins með annað fram. Draga olnbogana að kormeðu. Spyrna niður í fæturna, anda inn, teygja brjóstkassan hátt upp og svo anda frá. Og leggja staðinn í bakbeina. Hugsa alltaf bara brjóstkassinn upp og aftur, upp og aftur. Ef þú fyrir að sjá í vegginn fyrir aftur þig, getur þú prófa að setja eina hend í einu niður á hælana, pressa mjaðmina fram, anda djúpt. Og ef þetta er of mikið, þá kemur þú bara tilbaka. Svo þú losa hér, setjum við hendina á mjóbaki, reisum okkur upp. Og þú setjast niður á hælana, leggja lóna á lærin og loka hans augun. Og bara taka eftir. Finna fyrir andadrættinum. Finna fyrir hjartslættinum. Leyfa hryggnum aðeins að teygja úr sér. Svo erum við mjúklega að opna augun. Og aftur ætlum við að koma upp á hnén. Þannig að gera stöðuna aftur. Farðu varlega. Passa upp á bakið. Og mundu að það þarf aldrei að fara alla leið. Gerði frekar minna og reynda að vanda þig. Við erum ekki keppni, það vinnur engin keppni í úlvaldanum í dag. Þannig að mjaðma breytt á milli fóta. Setjum lóna á mjóbaki og notum hendurnar til að draga rófubeinið undir í áttadýninni. Aðeins að pressa mjaðmina fram, draga olnbogana saman, brjóstkassan upp til loft. Svo spyrnum við niður fæturnar á innöndun, teygjum brjóstkassan upp, útöndun, halla fram. Nei, aftur. Alla aftur. Og allan tíma ætlum við að hugsa upp, ætlum við að lengja upp. Ef þú sérð í vegginn fyrir aftur þig, getur þú prófað að setja eina hendi einu niður á hælana.
Ef þú ert ekki komin þangað, haltu bara áfram að vera hér og lengja upp. Sterkir fótleggir, pressa með annað fram, anda. Ef þú fórst alla leið, þú verður með eina hendi, einu upp á mjóbakið, svo reysum við okkur upp. Setjum niður á hæluna, setjum lófana á lærin, loka augun. Eftir svona djúpa bakbeug, ætlum við bara að leifa hryggnum aðeins að rétta sig af, áður en við sveiman hinn aftina. Anda hér, aðeins að lengja hverja innundin og hverja útundin. Svo máttu mjög glæða að opna augun, ef þú beglaði dýnuna þína, þá máttu losa hana. Svo ætlum við bara að mjaka okkur inn í barbeug, við tryggjum hendina fram. Þrjum í aðnirnar aftur, ennið í aftur gólfinu, hendurnar fram eða niður með hliðum. Anda hérna út í bakið, þannig notaði andadráttinn til að nutta allt bakið. Þannig í staðan fyrir að anda út í kviðin, út í brjóstkassan, það er að anda út í allt bakið, alla leiðina niður í mjóbakið. Og finna hvernig hún er að teygja á öllu bakið. Pressa svo niður í lóna, komum upp á hnén og koma upp í hundin. Og getur nota hundin líka til að teygja á bakinu. Þannig við pressum dýnuna frá okkur með höndunum og draugum með hana upp og aftur. Kíkir svo upp á höndunum og ganga fram, beygja hnén og finnum okkur leið til að setjast á dýnuna. Setja fæturna fram. Við komum stöðu sem heitir Baddha Konasana, þannig að beygja bæði hnén, setjum iljarnar saman og draga hælana svolítið að okkur. En leið þú finnur að þá fyrir að detta hérna niður í bakið, að þú ert að toga hælana svona nálægt þér, færðu fæturnar svolítið lengra frá, svo getur rétt úr bakinu. Heldur með höndunum hvað sem höndunum þeir eru ná. Svo ætlum við að anda inn hérna lengjum hryggi, að anda frá og lengja fram yfir fæturnar. Nú hugsaðu um að láta hjarta brjósk að leiða þig frá. Með hverri innöndun lengir bakið ennþá betur. Með hverri útöndun gefur örlítið meira eftir. Hendurnar geta verið við fæturnar. Þú mátt líka teygja hendurnar fram í dýnuna til fram að þig eða finnst það gott. Hérna erum við að opna inn í mjaðmirnar, erum að teygja inn í bakið. Leifum andadrættinum að leiða okkur áfram. Mjúklega sem svo reis okkur við. Má draga hnén saman, rétti múr fótunum og hristum aðeins til. Þú mátti leggjast niður á bakið og byrjum á því að leggjast aðeins flöt í dýnuna. Leifum hryggnum aðeins að slaka á hér. Beygjum svo bæði hnén og þú mátti setja iljarnar í gólf. Þú mátti setja hægri ökklann upp á vinstra læri. Kreppa hægri ökklann og pressa hægri hnéð út til hliðar. Kannski er nóg fyrir að vera hér, þannig að teygja hérna utan hægri miðan mig. Eða fara dýpra, þá getum við lyft vinstri fætinum, þá getum við gripið með höndunum aftan við vinstra lærið eða vinstra hnéð og toga vinstri fótinn að þér. En haltu áfram að pressa hægri hnéð út til hliðar og hugsa um að draga svolítið róubeinið aftur gólfinni leiðinni. Þú ætlum að losa hendurnar, þú ætlum að setja vinstri fótinn aftur niður í gólf. Þú ætlum að losa hægri ökklann af hnénu, draga hægri hnéð að ykkur, spenna greipar hnéð og krist okkur fast saman, rétta úr vinstri fótinn niður í gólf. Þú ætlum að nota styrkinn í höndunum til að toga hægri fótlegginn að þér. Tegðu svo hægri hendina þinn út til hliðar og veltir yfir á vinstri hliðina inn í hryggmyndu. Getur fært með aðmyndar aðeins lengra inn á dýnuna ef þú vilt vinda betur upp á hrygginn.
Ef þú ert minni vind í hrygginn, þá getur við náð í vinstra hnéð og setja undir hægra hnéð. Við lengjum alveg frá hægri hendi niður í hægri fótlegg. Á hverri innöndun ætlar að leyfa allri spennu að bráðna úr líkamanum. Rólega sem það koma aftur yfir að bakið rétt af mjaðminnar og skila hægri fótleggnum niður í gólf. Beygjum svo bæði hnén í hlið gólf og nú ætlum við að setja vinstri ökklann upp á hægri læri. Pressa vinstri hnéð út til hliðar eða þú dýpri teygju getur lyft hægri fætinum, gripi aftan við hægra læri eða hægri hnéð. Toga að þér hægri fótinn og pressa vinstri hnéð út hér. Svo maður draga róibeinið svolítið niður í afturbeininni í leiðin. Svo losa ég hendurnar, setja hægri ílinna aftur niður í gólf. Svo maður losa vinstri ökklann, spenna greipar um vinstra hnéð. Draga hnéð að okkur og rétt úr hægri fótleggnum niður dýnum. Krista vinstra hnéð eins fast að þér og þú getur. Vinstri hendin kemur svo út til hliðar og svo veltu okkur yfir að hægri hliðina. Kannski færir mjaðvinnar aðeins betur undir þig. Kannski viltu beygja bæði hnéð. Myndi þína hryggvindi. Tegjum inn í vöðvana í bakinu, vindum upp á hryggjarsúluna. Og með djúpri öndun og langri útöndun leiðum við líkamanum að gefa alltaf aðeins betur eftir. Hægt rólega til að koma aftur yfir að baki. Rétt af mjaðminnar og rétt um að báðum fótleggina niður í gólf. Beygjum svo bæði hnén. Hyljarnar alltaf snertast, bæði hnén í dýnunni og hnén síga út til hliðana. Það leggja vinstri lófan hérna fyrir neðan naflann. Hægri lófan yfir hjartasvæðið. Sjá hvað þú getur leift olnbogunum og upphandleggjunum og hvíla í gólfinu. Leyfðu augunum að lokast. Taktu tvo djúpa andadrætti. Leyfðu kviðnum að lyftast upp og brjóska sannum. Og eftir tvo djúpa andadrætti máttu sleppa taki af öndunni. Og fyndu hvernig hreyfingin í líkamanum, hvernig hreyfingin í höndunum er alltaf minn og minni. Eftir því sem andadrátturinn verður mýkri og mýkri. Mjúklega máttu draga hnén saman, rétta úr fótleggjunni niður með dýnunni. Teygja hendurnar niður með hliðum, leyfðu lófunum að vísa upp og draga axlirnar aðeins niður eftir bakinu eða herðablöðin niður eftir bakinu. Svo ætlum við að draga andan djúpt inn um nefið, fylla lungun alveg upp í topp og ætlum að losa út um munninn. Savasana. Slökun. Leyfðu líkamanum að gefa alveg eftir.
Gefðu eftir henni alla vöðvaðin í alla liði. Fyndu líka mann bráðuna niður í dýnuna. Fyndu hvernig hann verður alltaf þyngri og þyngri. Fyndu djúpa slökun. Leyfið þeir að hvíla hér eins lengi og þú getur. Gefðu leyfi til að slaka alveg á. Gefðu þeir tíma til að gera ekkert. Takk kærlega fyrir að flæða með mér í dag. Takk fyrir mig.